Horas ma dihita salutna. Selamat datang matuaka nang perjulo sehari marminggu di Huria HKBP Mampang. Tapasona madirita satu duh mahita. Amin. Marende mahita nomor 14 ayat sada 2 dohot ayat 5. Kamu Jehovah tutup perenggan basa para siroha salengai perenggan sai para marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi parbadia natu mo palangit dohot tanoon. Amen. Say ingot ma ale Jehovah,
akadenggan ni basam dohot asini roham, aisian narobi do akai, asa unang marsura-sura akamusuku midaahu ale debataku, marhaposan tuho doahu, sai unang pailaahu, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan debata amanami na di banua gijang, para sirohana sumurung, namandok moliate mahami tuho sian nasa rohanami, ala dileon ho anak Musa sasadai itu hamatean humoko pami asa nang mago na porsia di ibana alai asa nguluan na saleleng na di nasida tatap mahami ale amanami na di bagasan anakmu Tuhan Yesus Kristus nagabe abadiaon dot hati goran dihami saise sama dosa nami saluhut ala ni pelian na sundenggan na pinarehomi nai humoko pami sai pailing mapinggolmu tutang yang nami jala asi maroham dihami marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin. Tangion hamu ma pati nilebata pati paupaton dohot lapatanna patik paupaton ingot hamu ma pabadiao nari minggui dinanomari maula hamu nasa siulaumu alianggo ari papitoni ari paradian nani Jahoba dia batam doi dang jadi ho mangula anggo nasa dari manang anakmu pe manang borum manang naposom lahi-lahi manang naposom boru-boru ro di pinahanmu ro di pangisini huta ni halak pe na mangibati hutam aidina onomari do di topa di bata langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina dungi maradian do ibana di ari papitoni di baheni do umbahen na di pasu-pasu di bata ari paradan nyai
jala di parbadiai. Diado lapatani ondo ikon di habiari rohatta debata jala ikon holong rohatta di ibana asa unang tois rohatta diajar nasian hatani debata ikon badiado hatani debata di rohatta jala ikon ringgas rohatta tu mangihon dohot mangguruhon atong rak mangido mahita tu debata lau mangulahot sah ale Tuhan debata saya pargogoi mahami mangulaon nahombar tu patitmi amin. Con Yesus no pardosa na mangarsakon dosai na mangundukon inaroang ni pambaynan alay di takop hataon di jakon Yesus nang awon pardosana tatopoti madosata martang yang mahita ali Tuhan debata amanami para sirohana sumurung napungu hami di jolom martang yang tuho dada mangasahon hati geron nami na mangasahon asini roham nagudangi do saya si maroham mida sandok bangso nami sesama dosa nami saluhutna saya sungguli maroha nami asamu baroha dohot pangalon nami alani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami si pangulu hami amin.
Tabigi mah hata baga-baga taringot tuhasani dosa. Songonon do hatani Tuhan Jehovah. Nunga pola hupasisi aka pangalosim songon ombun. Jelas songon ombun manorop akarusam. Sai mula maho tuahu ai ahu do si paluaho. Hasangapon ma dibata na digijang. Amin. Epistel dihita di minggu sadarion ima sada Musa 10 pitu ayat sada 1 pitu laju tondohot ayat 15 1 ayat 16 tajahama marsoring-soring. Jadi dung marumur sia puluh sia tahun si Abram di ida maro Jehovah namandok tibana. Ahu do debata nasun hinagogo. Sai marporange di jolokku maho jala daulat roham. Jadi manukap masih Abram
dungi makatai di bata muse dohot ibana. Alen ini dang be si Abram goarmu dohonon, si Abraham ma goarmu, ay nungahu pabangkit ho gabe opu nintorop aka bangso. Sai pahotok kudo padaku tuho dohotu pino parmusugut marsudut-sudut gabe padan saliling-liling na pabua ahu gabe de batam dohot de batani pino parmu sugut. Ai pasu-pasuoku ibana jalale honoku madiho anak sada nang sian ibana jala pasu-pasuoku ibana gabe aka bangso gari raja ni aka bangso moroan sian ibana sogot ima sahatna martua makana tumangihon hatani di bata jala nau peopsa. Amin. Tahatidak ko maha porsiao tai sona hinatidak ko nidongata sa porsiaon di sandok portibion rap mahita mandok ahu porsia di debata Jehovah ido ama parguguna suatu dosan natumo palangit dotano au porsia di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah nasa sadai imana tinubuhon ni si Maria na gabe-gabean sianton di parbadia andorang so habubuhan ido tuhata na tumaon na bernit di panghuman ni silatus na mate tarpajal ibana di haupinor silang na tua tubana torudung ditanom na mula mangulu di ari patoluhon na manaik tu surgo lahudul tu siamuni di bata Jehovah amanai pargo na sohatu dosani disimay bana pay mamulak sugut tanoon manghumi halak na mangulu dohot na mate
au porsea di tondi porbadia, jeladong sadahuria nabadia, huria hatopani halak Kristen akan nabadia, dohot dihasesani dosa, dohot dihatai namandok, mulak mangulu dosogut daging ni halak naung mate, dohot diangluan nasora sudah. Amin. Tabigima kur sian ina anak.
HKBG ma titing. Tapi gema titing di huriata di bagasan mingguon. Na perjulu guarni minggu. Guarni mingguta sadarion ima minggu reminiscere lapatanna saingot maaka dengan basam. Do topik di raju debatado haporsiaon gabe hati goran. Di enet sian Roma biduopat ayat 10:125. Na paduahon parmingguan variatif HKBP Mampang Prapatan. Pinabotohon terus HKBP Mampang Prapatan sedarion Minggu 25 Februari 2024 pukul 10 WIB maringanan di gereja HKBP Mampang Prapatan tapatupa do parmingguan variatif. Na patuluhon amplop pangurupion tu STFT Sekolah Tinggi Filsafat Teologi Jakarta. Sadarion Minggu 25 Februari 2024 di parmingguan pukul 7 dohot pukul 7:30 papungu amplop dohita songon dalatta mangurupi Sekolah Tinggi Filsafat Teologi Jakarta di patupa ditiki marsijalangan dung sipul parmingguan. Na papaton pemeriksaan kesehatan prodia. Sadarion Minggu 25 Februari 2024 pukul 7:30 saat 10 sadawib di patupa do open stand pemeriksaan kesehatan medical check up manang tensi dohot darah di gedung serbaguna na di patupa ni prodia boy mata hubungi Selvia na 70 0812 10 5 sia-sia na palimahon partangyangan week di hari Selasa 27 Februari 2024 masuk pukul 10:30 patupota do pertangyangan week di week 2 di keluarga Situa A Simajutak di Jalan Mampang Prapatan 15 nomor 52. Di week 4 di keluarga D Manulang Boru Sibolon di GSG. Rap mahita madohoti pertangyangan ini secara khusus ruas ni week 2 dohot week 4. Na paunopon pajongjokon calon Situa. Khobar tu hasil sermon perhalado HKBP Mampang Prapatan na dipatupa di hari Jumat 2 Februari 2024 puka utama pajongjokon calon Situa HKBP Mampang Prapatan khobar turikot na di Ganup Week na papituhon pesta parheon sekolah minggu khobar tu program sekolah minggu tahun 2024 di hari Minggu 3 Maret 2024 di parmingguan pukul 7:30 WIB ima pesta puncak parheon sekolah minggu do tema aku kuat bersama Tuhan di enet Yesaya bid 240 ayat 20 sia 1:30 sada. Rumang ni kegiatan prapesta parheon sekolah minggu ima na perjolo sadarion Minggu 25 Februari 2024 pukul 7:30 WIB di gedung gereja Patupaudo Gladi Kotor. Jala di hari Sabtu 2 Maret 2024 pukul 10 di gedung gereja Patupaudo Gladi Bersih. Napa duahon lomba parheon Minggu 25 Februari 2024 pukul 11.30 manang setelah kelas sekolah minggu maringanan di gedung gereja di Patupado lomba ranking sada Alkitab tu kelas sada tu kelas pitu dot penghargaan catatan terlengkap tu kelas sada satu kelas pitu napa waluhon pendaftaran perhobas marturia HKBP Mampang Prapatan khobar tu program kerja Dewan Marturia tahun 2024 dohot kebutuhan ni huriat tadi akapar hobas di musik dohot song leader alani dipangido maroha na memilih diri marhite na pasurato dirina boima di pasuraton tu JC Siagian manang situa sektor nabe pendaftaran terakhir saat tanggal 25 Februari 2024 napasiahon pembinaan worship leader, song leader dohot parhobas musik di hari Sabtu sia dohot saplonom Maret 2024 pukul sia 1 saplonom maringanan di gedung gereja di Patupado pembinaan worship leader, song leader dohot parhobas musik
na ni hobasan ni Dewan Koinonia Huria. Pinabotohon tu sude perhobas worship leader, song leader dohot pemusik, asaria maddohotisa. Pasapluhon permingguan keluarga. Di hari Minggu 3 Maret 2024 di Patupado permingguan keluarga di Manogot Marbahasa Indonesia dohot pukul 7 jala pukul sia Marbahasa Batak rap hudulma sasa keluarga jala boido patu begehon ede pujian marumakon vokal grup sekeluarga jala tapa botohon matu parhalado laus disima tapa sahat amplop pelian bulanan manang peliat tahun di parade Huria. Na pa 10 sadahon ruas namar sahid. Tabuan ma di bagasan tangyang ta akar ruas namar sahid. Hatani debata pasahat madalam mutu Jahoba jalaha posi ibana asa ibana paturehon di enetsen pesalmen biddu 37 ayat 5. Na pa 10 hon namar ulang tahun. Parhalado dohot ruas pasahat ton selamat ulang tahun turuas ni Huriatta namar ulang tahun di bagasan saminggon. Di rok hatani debata aita banido di hoga jang ni hari-hari dohot tahun ni ngolum dohot dame diwenet sian poda bidutolu ayat 2 pasapulu toluhon namar ulang tahun pardongan saripeon parhalado do ruas pasahaton selamat ulang tahun pernikahan tu ruas ni Huriatta namar ulang tahun di bagasan saminggon di rok hatani debata alai di jolo ni salhutna marsi hawolongan situ mahamu ai dihukupi hawolongan ni rohaido gudang dosa di enet sada Petrus 24 ayat 8 pasap 24 ton pakubasion katergal di Huria boy mataida di buku tikting nadong di Hitabe pasap 55 hon parhepengon akka pelean hamuliateon dot na asing naso jinaha di tiktingon taida ma diharotas acara nadong di Hitabe songoni mati ting ni Huriatta di bagasan nasa minggon Tuhata mamasu-masu. Tapasahat mapiliata sada A sada B utain de homa nomor 240 walu ayat sada dohot udutna. Tuhan Ramo
Damini debata na sumurung sian saluhut roha. Ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhattai. Amin. Horasma dihita. Jamita hatani debata di mingguta sadarion tersurat di surat Rom bid 24 ayat 10 tu 25. Maralohon nasa pakirimod do haporsiaonna na makirimi asaga beamani toro bangso ibana hobbartu hatai songonima sugut poparammu dang naolo gali haporsiaonnai paida-ida pamatangna nahira somarngulube ainunga 100 tahun nema umurna nak paida-ida sisara nauksait ledangi dangolo ganggu rohana tumadikon haporsiaon di baga-baga ni debata nalam tutuguna do tahe haporsiaonna jala di parsangapi do debata ai positutu do rohana tuk do gugu ni debata patupahon na pinar baga-baga nai alani do bana dirajumi gabi hati koranna dadalani ibana sabbing ubaina tersurat naung dirajumi tu ibana hita pe ditatap do disi ai sirajumod do nang tu hita haporsiaon na dibana napahehehon Jesus tu hatai sian namade ai dipasahat do ibana alani pangalau siottai jala di pangulu siala hati koratta ima sahatna guarni mingguta sadarion reminiscere hatalatin lapatanna remember your mercy saingot ma akadenggan basan nakita bigi di fotum introitus najinahan yamang situa saingot ma akadenggan di basan aisian akatikki narobi doi dengan bahasa ni debatadang sadari noktuari dengan bahasa ni debatasi wotota dak tahun nasalpu 2027 dengan bahasa ni debatadak saabet nasalpu samilenium sajaman alai molo didok setikki akanarobi doi martudu-tudu doi tutikki ni sinoak ima dinaro aik nasumar molo tikki sian narobi ima namar lapatan 5.000 tahun nauksal. Alai dada holani sabutullah sianak katikki nagalia dui. Adorang soadong dope panopaon. Nunga dong holong ni rohani debata. Hidup banyak didok ai ha holong odo debata. Ido si ingototta. Molo taingot ngulut tahun sonari. Molo taingot museak katikki nauktabulus. Taparhadap pematutikki marsogot do tunanang ro dak tolap hita madalani alai molo diingot hita di bagasan dengan di basana ima si pergogo di hita ido lapatan ni minggu reminiscere napa dua hojam ita taon ima surat ni apostel Paulus tuhuria Rom khusus
bidduo paton. Ima neng patorakon anggo haluaon dang dapot hitai ala tatuhor anggo haluaon tukso dapot tita doi alani haburjota ala taulahon patik tahaholongi natorasta dangolo hita mamunu dangolo hita manakko ala yang go haluaon dapot hitai alarong do di hita hapor siao tuise hapor siao tu Jehovah songon hapor siao ni si Abraham ditikya kanauk salpui ala hapor siao ni si Abraham do tu Jehovah de bata porsea ibana gabima hati koranna ala nido anggo ipola ni jamita sadarion hati koran ala ni hapor siao kamu kadongan sahapor siao ahado agenda ni debata tu si Abraham molotajaha di sada Musa biddu 12 mulai mata hesia biddu 10 sada 10 tulu 10 4 10 5 10 nakit turpuk epistel tai sada Musa biddu 10 pitu ayat sada sahat tu pitu lanjut muse ayat 15 dohot ayat 16 agenda ni debata tu si Abraham dibain di bana gabe oppu parsadan ya kabangso idonakin didok di sada Musa 10 pitui bainok kuma padakku tu patoropok kuma popparammu sugut bainok kuma ho gabe oppu parsadan ya kabangso gabe bangso nabulun dala didok muse sianido haroroan nya karaja haroroan nya kabangso sugut si sarai jolmami nak penau saib ladangi tubuh anak dopi nunga 10 tahun umurna siapa hape nunga majonok 100 tahun nunga lam galei bana secara fisik ainung matua situtu molo didok saib ladang di hata Indonesia mandul bukan hanya sudah tua tapi mandul pula bagaimana mungkin bisa melahirkan anak lalu kalau Sarai istri Abraham tidak bisa melahirkan anak bagaimana mungkin dia punya keturunan kalau dia tidak punya keturunan bagaimana mungkin dia menjadi bangsa yang besar ale porseado si Abraham ima turpukta sadario molo tabereng kronologi pardalanan ningolu di si Abraham marumur maibana 75 tahun bukas maibana sian huta hagodanganna sian kaum kerabatna doh sianakka adakna budayana lau maibana borhat tu tano kanan ala disuruh debatamo lo tajaha di buku sada Musa biddu 12 di buani bana matunggani boruna jolmana si Sarai di buani bana mamuse anak nyanggina si Lot dohok tunggani boruna borhak ma nasida naubat sian naginoaran luat haran ima luat Turki sinuai jadi bapak ni si Abraham ima si Tera merumur masih Tera 170 tahun tubuh mah si Abraham iuk mamusia yang kina si Nahor iuk mamusia yang kina si Pudan si Haran dedung marumur si Abraham 70 tahun bukas mana sida sian Irak ima Uru tutano Haran ima Turki ngamarumur 200 tahun bapanaon marumur 70 tahun masih Abraham dung sahat nasida di si 5 tahun marumur mabapanos si Taraon 205 tahun matema
Ditikki ma di jo de bata si Abraham. Bukas maho si tano hagudanga mon ninna. Saat mai bana parjolo tu tano kanan tu Sikem. Sikem adalah tanah yang subur, tanah yang gambur. Jala satu sadarion daerah Sikem itulah daerah paling subur di tanah Kanaan. Dida ibadah made bata disi. Dungi di pauja ibadah masada langgatan pamilian di potong ibadah ma biru-biru na mok-mok. Dipilih homma tu Jehovah. Alainang lao soi bana di Sikem. Dang minoto bahasa dak soi bana di si tanah itu subur. Terus do ibadah tukan daerah selatan. Sahak mai bana tu Betel. Di sia dong tobak namar guar more. Duk saha ibana di sini pareso ibana matanui tidak sesubur Sikem. Tapi tanah Betel itu kaya sumber kadar airnya sangat besar. Alai dak so ibana di si. Dungi di pauja ibana malanggatan. Dipilih hom malubbu na mok-mok. Jala dung dipilih hon ibana lubbu na mok-moki di si may ibana jauh-jauh may ibana di koar ni Jehovah. Didok di hatabatak Jehovah. Di teks Alkitab bahasa Indonesia Tuhan capital letter. Jadi pendeknya dung adong portibion dung adong jolma memukka sian siadam sahatu sinim sahatu sinoak sahatu sinimrod di zaman ni si Abraham jolma na parjolo memanggil nama Yahweh Jehovah. Alai daksoi bana disi. Boasa dang minoto. Hapede bata bukas maho Abraham siatano hatu buamon siatano hagudangamon dari kaum kerabatmu ke tanah yang akan kutunjukkan kepadamu. Oh sugari rupani didok berangkatlah dari Sanggulini dari kampung halamanmu dari kaum kerabatmu. Sian simamora na bulakon manaksak kutanami siatano hubbang ke London ninna atau ke New York. Totu hubasdo. Alai si Abraham sian Turki disuruh berhat tu tano naso binotona. Dari zona yang aman ke zona yang tidak aman. Dari zona yang jelas ke zona yang tidak jelas. Alai longang roha olo si Abraham jala porsea ibana. Bahasa songoni ala porsia ibana Jehovah nama jauh ibanai Jehovah nama suruh ibanai pasti do toho pasti do ikut terbukti pasti do ikut denggan. Aha maksudnya agenda Tuhan kepada bumi kepada manusia tidak pernah agenda yang jahat agenda yang buruk tetapi agenda yang konstruktif agenda yang besar agenda yang sangat baik. Ido haporsiaon di si Abraham. Alai duk saat ibana di Betel ditinggal honibana. Terus ibana mardala tu selatan. Saat maibana tu Nezeb. Nezeb yang dahulu itu itulah daerah Gaza tepi barat yang sekarang. Zonok nama tu Mesir. Alai masa mahaleo poter daripada mati tobus mahita tu Mesir sahak mana sida tu Mesir. Ngaito na ibana hian. Sebelum mereka berangkat dari Haran dari Turki, Abraham sudah berpesan kepada istrinya, nanti dimanapun kita singgah, di negeri, di kota manapun kita singgah berhenti, moloi sukun halak ho, dokma ibotok kudoho. Unang pabuau. Tunggan idolim. Ini adalah satu pertanyaan besar dalam sejarah Alkitab Perjanjian Lama. Puasa. Karena Sarai istrinya itu cantik luar biasa. Siapapun lelaki, sehebat apapun pasti tergoda. Ala niulina.
Jadi molo dibae perbedaan songo dia mahinauli ni si Sarayon, persislah Sarai itulah perempuan dan manusia, dan semua laki-laki setawi adalah songon simpanse. Ima perbandingan. Jadi molo anongan non singgahi tadisan dok ma ibotong doa. Alanido sahab manaside tutano Misir. Ay molo dok koko tungani dolim takupon na mau, bunuon na mau, dungi buaton na mau. Tohodot to. Ola saha ibana di taro Misir di bereng kapunggawa ma adong buru-buru nama cayuli Firaun raja nami ninna bua ninna tohoma. Itorneng di jama Firaun ma si Sarai. Alai toroma di bata di pastak ma tanggurunga lumpuh. Jadi di rok raja Parao ma alani honga ke bilumpuau martangyang maho tutuhammi malum. Satu kinai muse nunga tergoda raja Firaun naeng di jama ma anggondang be di pastap hirana itu jeng nama lumpuh semakin berat mati nama hodo mabai martangyang maho dungi martangyang si Sarai malum. Ditakasi mah rupanya dia bukan itonya Abraham, rupanya Sarah itu adalah istri Abraham, dijauh masih Abraham. Puasa song niho ala niho au nunga gabe marsahi tau ala niho au nunga diuhumi Jehovah de batamiau puasa di dokokoi botomon puasa nang dokoko tungani burum. Nah mula mau Abraham Sarai dipulangkan dikawal, dibekali dengan emas, perak, dibekali dengan domba-domba yang sangat banyak, ribuan banyaknya, dibekali lagi dengan para hamba laki-laki dan hamba perempuan berhak manasida. Doh silot, doh tunggani buruna, mula ma tutano kanan. Duksaha nasida di tano kanan, di biddu 15 Genesisi martangyang maibana. Umurna ditiki nunga 26 tahun. Artinya sudah 11 tahun dari pertama kali dia diutus Tuhan berangkatlah. Ai dia doi. Kapan saya menjadi bangsa besar, keturunan saya tidak ada. Tuhan, leo ma Tuhan dia usah ada anak ke. Tikina martangyang ibana di BGC Sarama. Roma si Saramadok, ai wado pe perjadina tubuh anak kau, au pe umurhu nunga 76 tahun, hope nunga 26 tahun, beda 10 tahun. Butimai, ia artamon isi mana-maneanon, datuk si Eliezer halap dam siki. Buat ma, radikon hatobakon ima si Hagar, si anima tubuh ma si Ismail. 26 tahun mah umurnya. Diturpuk tahun di dok nunga 100 tahun ne umurnya. Berarti 14 tahun kemudian Ismail sudah berumur 14 tahun. Roma de batamu semadok tahun ini tubuh mana? Ido banna di dok si Paulusi. Nakpe naung matua ibana 100 tahun ne umurna, nakpe hirana somar ngolu be ibana, nakpe nunga sai bladang si Sarai, nakpe manduli, nakpe nunga matuai ala yang go baga-baga ni debata, tidak ada satupun yang tidak terlaksana. Tubuh si Ishak. Ditikiro Tuhan imadok tahun naneng roh. Tubuh anak majol mami. Di balik pitu si Sarai mekkel tarboto na mekkel basa mekkel ho dang na mekkel au inna mergabus buhabe tubuh anak kau buhabe pataruson poso-poso au ngamatu au sai bladangong musedo au saya ini wanita mandul anggo di debata dangadong nasubui patupon. Ima kronologi
perdalanan ningulu ni si Abraham. Ido na pinatorang ni si Paulus di surat Roma biddu 4 lumobi biddu 3 dalanung anakin takas tabigi ima teologi ni si Paulus na patorakon sian haporsiaonido dapok na hatigoran ala porsea ni bana do songok kamudo inu ay songok kita do ari mingguon ay gudang go karejo ari mingguon nakipati paupatto di jahamang 5 juta teh patik paupatto do lapatanna tata dang jadi homangula angkone sadari ayari paradiana ni Jehovah dui alai si Martin Luther manoraton dia do lapatan ni oddo ikon dihabiari rohatta Jehovah jalaikon holong rohatta di bana asai ko persea hita nabadia do hatanai jalai ko persea hita jalai ko ringgas hita marsiazar marguru di hatanai do hanguduan jadi patik pau patoni dak soal gerejo patik pau patoni dak soal rotu gereja alai patik pau patoni soal porsea do di hatani de batai sola scripturai ido sumber ido sumur sianido molo tajahai molo tabigenoni molo taguruhoni molo ringgassita makka porseai jupak kita ma haporseau molo jupak kita haporseau jupak kita ma hati goran molo jupak kita hati koran dapat hitama haluaun sonari haluaun mersugut haluaun di haroroni Kristus tuhatai asa haluauni dararoi siang patik memang perlu do patiki patik perjolo satu paupatton patik palimahon satu pasapuluhon vertikal dohot horizontal ahagunani patiki asataboto salah kita sudah melanggar kehendak Tuhan alai dangalana taula patiki aidang boy tarulah kita sudah patiki sahat rodi sia-siana jadi dangalana mangulah patik dungi dapok mahaluaon atau ngalani alani haporseaon ido benar didok si Martin Luther sola fide hanya oleh iman. Ido benar didok reminiscere saya ingot ma akadenggan di basam. Ai sia tikya kana robi dui. Sia tikya kana galia dui. Ise ma Jehovah ima Jehovah para siroha jala perdenggan bahasa. Jadi haporsiaut tu si songonido ido haluau. Songon dia mah haporsiau ni. Songon dia mahaluau ni ima asine roha ima grace jadi do si Martin Luther ma sola gracia si dia do gracia si dia do haporsiau ni si kata ni de bata ringgas manangihon burju mangulahon porsea to hatani de bata si dia sumur ni sumber ni resources ni tidak ada selain Alkitab ido benar ido ibana sola scriptura ima teologita ido na pinatol hasni apostel Pauluson siap kaporsiao do bagai-bagai siap bagai-bagai ido asini rohai alai dido si Paulus muse sabutullah dakkola di si Abrahami ubana tarsurati dakkola di si Abrahami dohot dia kapoparanna ubana tarsurati dohot doi dihita naso tubu ni si Abraham ala porsea hita di debata si toppa saluhuti naunggawe jolma marhiti-hiti Yesus jala mate jala mula mangulu ibana muse asa marhiti-hiti hamamate nai dohot hangungulu ni Yesusi dohot hita manean bagai-bagai
asa dari holat di bangsa Israel alai dohok do di hita akka halak Kristen pembenaran oleh iman. Sebetulnya dengan beda lata malua kita sudah di depan meja hijau diadili hukuman mati karena kita sudah banyak dosa dan banyak cacat, banyak kekurangan kita. Akka harwata dibuka di depan pengadilan itu. Alai Roma de bata ima Yesus ibana gabe pengacara, ibana gabe hakim, ibana gabe caksa, jala ibana ma membela kita sehingga kita menjadi orang-orang yang dibenarkan. Haporsiaon ni siya Abrahamon mahaporsiaon na luar biasa, extraordinary. Jala haporsiaon ni siya Abrahamon mampu mengalahkan usia 100 tahun umurnya, menanti-nantikan alai sabar ibadah. Sabar do hita paimahon baga-baga ni debata, sabar do hita paimahon alus ni debata di tangyakta 1 tahun, 2 tahun, 5 tahun, 10 tahun. Anggo si Abraham lebih dari 25 tahun. Dungi tubuh masih sak. Sanga dope di pangoli honi bana. Dungi mate mai bana. Umurna 175 tahun. Wahado sisa anak ngau, wahado cepek do umur gumajang umurna. Sian umur si Abraham 120 tahun. Di tubuh sisa mak si Jakob 12 anaknya, sada buruna. Senima bangsa Israeli 70 halak walai siap tano kanan merek tu tano Mesir hanya 70 orang plus Joseph doakan akonna. Alai dalam tempo 430 tahun diperhitungkan orang Israel keturunan Jakob imana 12 anak konai sudah lebih 3,5 juta. Dungi bukas mamse sian perhatubanon Misri. So dia do didok si Paulus. Molo taja hadis ada Korin biduonom ayat 27. Ainunga ditubus hamu. Tapi terjemahan bahasa Indonesia lebih lengkap. Sebab kamu telah dibeli dan dibayar lunas. Rupanya Tuhan kita Yesus itu suka membeli, suka berbelanja. Kalau sudah dia lihat cantik dan dia sudah jatuh hati, berapapun akan dia bayar. Tidak mau tawar semahal apapun dan tidak dibeli dengan harga cicilan tetapi dibayar lunas. 1 Korintus onom ayat 27. Sadia argata di Tuhan Yesus ini. Si Petrus madok. Sada Petrus sada ayat 10 lalu. Sebab kamu bukan dibeli, bukan ditebus dengan emas, dengan perak. Ayat 19, tetapi kamu ditebus dengan darah yang kudus. Nah jolo 25 tahun na salpu, adongo film seri di TVRI. The $6 million man. Steve Austin pesawatnya kecelakaan mati. Tapi direktur intelijen Amerika melakukan intervensi. Orang ini sangat potensial. Puing-puing tubuhnya disatukan. Seluruh dokter terpandai dikerahkan. Lalu Steve Austin dihidupkan kembali. Otaknya diganti dengan Pegas, matanya diganti dengan serat optik, otaknya diganti dengan semacam dinamo. Dia bisa berlari melebihi kecepatan truk dan dia bisa melompati setinggi 20 meter. Matanya sangat jeli. Dalam kegelapan malam, Steve Austin bisa melihat di sana puluhan kilometer ada bom waktu.
dan dia bisa menghentikan. Sebetulnya song di dohita. Naneng dohono ni si Paulus, sebab kamu sudah dibeli dan dibayar lunas. Petrus mendok bukan dengan emas, bukan dengan dolar. Sadia ma arga ni Steve Austin onom juta US dollar. Sadia ma argata. Kita tidak dibayar, tidak dibeli oleh Tuhan. Kita tidak dibeli oleh Yesus dengan 6 juta dolar, dengan perak, dengan emas 1 gudang, 1 ton, 10 ton. Tapi kita dibeli oleh Yesus dengan darahnya. Ima haduota. Porsea tu Yesus. Ido tu hatta si padua. Porsea tu Yesus. Ido kenderata, kendera muro si jabumuna. Marhua mahamuloja siya jabumu. Gudang gulaw sadarion. Alay rohamu. Mabain. Ala porsehamu. Porsehamu di Yesus. Ibana do Tuhan. Ibana do si padua. Amin. Maulihati ma Tuhan. Dangarong jupak kami haduaw. Pardosa bulud dohami. Alayarong dihami hapor siyaw tuho. Hodo Tuhan nami. Hodo si padua hami. Dala posdoro hanami. Ditikina li honom mudo tuhami. Lubi siyan na tinagam ni rohanami. Dada holat dihami di anak kon nami. Alay do tuwa kapahopu poparan nami. Mersudut-sudut sogut manak sa di hari pe. Naiko bainom muhami Tuhan. Bangso da bulun haroroan niak karaja asa marhiti-hiti siani lampatarma harajaumu pasu-pasu mahami Tuhan pasu-pasu sudi ruasmon asa burju rok merguru marsiatar mabigi hatam nabadiyai lehonommu madina sida haporseaon aporsiaon dalam belga lam matoras marhiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Jongjong Mahita. Tatangyakom mapiliata. Ali di bata manami na di Banua Gijang, horo haroroan ni saluhut si lehon-lehon na dengan dohok na saulibasa na mauliutus. Hupasahat tami masian na nilehon mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo mai gabi uap na hucus di julum. Pasu-pasu mai jala ramoti. Asa huparhasia kami pilihanon pati bulhon harajaomu di tonga-tonga ni huriam dohok di portibion. Buhai marohanami marhiti-hiti toddim. Asalam hutadahami godang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alia manami na di Banua Gijang, say pinarbadia magwarmu, say Roma harajaommu, say saud malomoni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siap hari, se sama dosa nami, songon panesa nami di dosa nidongan na merdosa tuhami, unak kami tugihon tu pangujunan, padua mahami sian pangako. Mulak mahamu di bagasan dame, jalo ma pasu-pasu sian Tuhani. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatamaho. Di sodakon Tuhan debatama buhina tuho jala sima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debatama buhina tuho, jala di pasahorhon madamena tutoddim. Amen. Amen. Amen.
jauhkan diskriminasi dan juga rasis, agar terjaga kedamaian. Jauhkan diskriminasi dan juga rasis untuk kebaikan bersama. Kota Yesus, waktu di bumi harus mengasihi musuhmu agar sempurna kehidupanmu seperti Allah Bapa. Agar sempurna kehidupanmu seperti Allah Bapa. Okumene mempersatukan umat manusia di bumi. Okumene selalu membebaskan orang tertindas dan termarginal. Kita semua saling mengasihi sesama manusia. Apapun ajarnya kita wujudkan keutuhan ciptaan Tuhan. Kota Yesus, waktu di bumi harus mengasihi musuhmu agar sempurna kehidupanmu seperti Allah Bapa. Agar sempurna kehidupanmu seperti Allah Bapa. Okumene mempersatukan umat manusia di bumi. Okumene selalu membebaskan orang tertindas dan termarginal. Kita semua